Governu fó pose ba xefe suku eleitu na'in-ualu iha postu Remexio, munisípiu Aileu. Serimónia tomada de pose ba xefe suku sira-ne'e iha ámbitu komemorasaun loron proklamasaun independénsia ba dala 48 iha munisípiu Aileu. Sekretáriu Estadu Formasaun Profisionál no Empregu, SEFOPE, Rogério Araújo Mendonça, husu ba xefe suku sira-ne'e tenke hala'o knaar, harii sosiedade ida ho justu, inkluzivu no prósperu, liuhusi lideransa governu nian. No governante ne'e dehan, ho serimónia pose ida-ne'e hatudu kompromisu atu hatuur hikas prinsípiu fundamentál ne'ebé sai baze harii rejime demokrátiku, promove dezenvolvimentu nasionál. Líder komunitáriu sira ne'ebé foin lalais eleitu iha eleisaun liubá. Momentu ida-ne'e la'ós de'it atu marka tempu hahú mandatu husi sira hotu ne'ebé ohin simu pose, maibé mós hatudu kompromisu ida ne'ebé atu hatuur hikas fali prinsípiu hirak fundamentál ne'ebé sai hanesan ruin ba ita-nia rejime demokrátiku, ho objetivu hirak ne'ebé hatuur ona husi ita-nia governu hodi promove dezenvolvimentu nasionál. Enkuantu reprezentante xefe suku eleitu ne'ebé simu ona pose, Francelino da Silva, hato'o agradese ba komunidade ne'ebé fó ona konfiansa ba sira liuhusi eleisaun, no sira sei lori responsabilidade ida-ne'e oinsá mak bele halo dezenvolvimentu iha suku no aldeia ba futuru ne'ebé di'ak liu. Nia mós fó agradese ba xefe suku sesante sira ne'ebé durante ne'e hala'o sira-nia knaar ho di'ak tebes. Mai agradese ba suku ualu, komunidade suku ualu, ne'ebé depozita ona ita-boot sira-nia votu de konfiansa mai ami xefe suku atuál sira. Tanba ne'e ami agradese, liuhusi ita-boot sira-nia votu de konfiansa, ami sei tau iha ami-nia fuan, liuhusi deklarasaun ou juramentu ne'ebé ohin nian, ami sei tau ita-boot sira-nia liafuan hotu no preokupasaun hotu iha ami ida-idak nia kabaas. Husi munisípiu Aileu, Sabina Sansa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.